Resilal li xb'een aniversario de la Iglesia Católica arin La Balsa, San Luis Petén, tatiklaaq sa' li kutan jueves, waqxaqib', b'eleeb', lajeeb', junlaju re li po julio re li chihab' wanko wi'. Li te'wajb'aq sa' li kutan a'aneb' li ch'uut Semilleros de Cristo li te'chalq chaq aran sa' li tenamit Chaimal, San Pedro Carchá ut najtil chik kama'in. Jo'kan ajwi' yooqex xb'ichankil li b'ich a'in najtil chik kama'in. Cho'qeb' chi k'ulunk sa' li kutan sábado sa' wiib' honar re li ewu, rochb'een chaq li taach'olob'anq raatin li Qaawa' Dios, a'an li katekista ut locutor re li Estéreo Gerardi, Arturo Butz Caal, yooq chi raqe'k sa' li kutan domingo rik'in li Santil Miix b'aanunb'ilaq xb'aan li Padre Alberto li taachalq chaq aran San Luis Petén. Li k'anjel a'in k'omb'il xb'aaneb' li ministro ut katekista oyb'enb'ilex laa'ex li qak'aleb'aal ut li wankex sa' li qasutam, chankeb' eere laj k'anjel sa' li Iglesia Católica arin La Balsa, jo'kan naq oyb'eninb'ilex.